Koson lo ho athir aphan lamvoi pidun nangji ma? Pidun tati alang kamathak adim abang chundet pu jo. Mane alang kamatha abang kopilo ho? Samson, Sotkuru, Jibis, Kiri, latum ke viral o, amatsi latum angbong ne chiyokdun asonte ne ta viral ji mane lo ho. Pusi alang abang ke netum aphan video nangkabondadun, nelitum along nangkachiyokdun mati. Lasi laso adim ne mathalo, ai, reply dun nangji ma, reply nangne ma pu. Lamvoi pidunpo lo ho. Hala aphan ta pachini longji. Karbi hian cherapdunpo. Pu amatsi ne ta non lamvoi pidunpo pu alo jo. Lasi kadokave ta labangso video kecheng pen kejut an nanglitum nanglangdun ik thortha. Lam arjan nangvanpi thulilo, labangso alam arjan abang ke ilitum ning chibi-et nangji si akeme pusi neli abang mathadam. Neli Kadokave ta hedi ning chibidun-et nangdei. Kopisi la athir nangkethan ma, kopisi nangkepu ma, ning chibidun-et nang kecheng pen kejut la kopipisi athir nangkethan ma, ning chibidun-et nangdei. Lo je, ilitum Karbi Anglong along, Karbi akhei atum kachoklem kachodamdun along kechokche penang an thedung ason do. Langdamlonang, social media ke-active atum aphan abangphu bangphi atum aphansi neli labangso alam arjan abang thanponlo, pini pachiniponpo. Ilitum social media ke-active along chokchokche keklem kedam mate la alam arjan tame kasemar tame chokchokche kesemar pon ta do. Lahai alam arjan tame ilitum social media along pa-viral thirtiti. Lasi lapuson kachoklem abang ke ilitum Karbi akhei aphan ke nongno pusi neli mathadam, lake akeme aphan kali, akeheno aphansi vanronglo pusi neli mathadam. Arjudun pameka nangdei, non netum asar abang akeme akeme alam nangvanpilo. Lasi lason akeme akeme alam nangkevanpi abang nangvanpi verve. Lasi non labangso alam akeme nangkevanpi a video abang la itum arjudun pameka nang chinidun nangdei. Lapen dothulang, YouTube channel kangpupon atum aphansi neli puthot abang namthupo. YouTube channel kangpu atum sitame lasonlo. YouTube channel kangpu along sitame dak alangtum ingpupondet sitame alanglitum mesen mesen alam arjan vanji ma pu kali. Oh, nelitum athir pu a YouTube channel along humri dam sinang, alangli abang ke penang an akeme akeme a video si alangli nangkevanpibom, lasi alangli anut kaprek kaprek a YouTuber atum aphan pu thekrailo mati. Lasi alangli channel along abang ke akeme lok lok a video si kedolo bon, lasi humri dam sinang, ilitum athir pu a YouTube channel along langdam sinang, kelang pen ning ingsam jet jet ji. Lasi langdun nangdei. Alanglitum thangbak be a-ot-e avive alam arjan si van. Lasi lahai ason abang ke klemkledet si akemeji ma pu. Lason dak thaksi non langdamthulonang, Samson Hanse alangli sitame lapusonsi keklemponlo je. Me abang ke akeme akeme nanglitum aphan ning nangpaklo jet jet, ning nangparong pikpik pu alam arjan abang neli abang nangvanpi thekthedetlo. Lasi non neli lason nangli kelang amuluk arat atum aphan ning pangsam jet jet pu a YouTuber aphan neli long-etlo. Lake athir pu helo. Lasi athir a YouTube channel along nelitum kaiketa langdunver nang. Hadak kaiketa ingnek longji, kaiketa ning arong longji, kachinidun tap ason dopikji. Lasi itum haladak le kaiketa langdunver nangdei. Lasi Samson Hanse aphan ta masi aning kedok abang dolang. Kelang arat atum ke aning kedok kali, kangthok kangthi asonsi non neli thekpon longlo. Alangli sitame keklem kedampon along kechokche penang an thedung do Samson Hanse sitame. Kechokche thedung do pu nangli nangtheklong pulote nangjong dak nangji pulo le, ladak nangchokche pikpik lo, laso adim ke la-an ansi nangchokchelo pu adim abang nangli jong dak pu asonte mesenji non nephan nangpamanghu-etlo, kono non tong chokche ne chichininedetlo. Mane ne video ka-upload adim anta rat aphan lason papho damset paphoset pu a video abang ke avelang amatsi neli chemanghudetlo. Lasi ne video ka-upload abang ke chokchepiklo, Samson a video ka-upload ke chokchepiklo pu nangli kipu abang neli chemanghu-thusetlo pu abang le. Lason ne yat ne. Alangli abang ke penang an social media abang ke active lo bon, sitame alangli abang ke active sitame ale abang avedetlo pusi neli mathadam. Athema alam arjan langdamlo pulotangte, a channel along langdamlo pulotangte alangli akeme ason ave, mate pini rong ro kijui alam arjan asonsi alangli semar pondet lapen osomar kejui asonsi alangli lam arjan abang ta semar pondet. Nang ta lahai video kasemar ke osomar kejui pu asonsi manlo, lasi lason a-video abang semar inut nang he. Bang han kepudun a-video abang ke. Kalite lason a-video bonai verte kaipho mektong karden alam plar lahai pen kejui asonsi manpo. Lasi lason a-video abang ke semar medet noi dei. Langdam lonang, North East Screen along ta langdam lonang. Nang arje men lang, nang silin ver lang. Lasi ne nangphan nangdun ni. Nangdun lo. Lasi ne nangphan nangchingvin edet. Ante netum ta a-channel along check dam nang bo ho. Alang kopipi a-video do ma check dam pri nang dei. Alang reels kabonaidun a-video ta do, reels bonaidunlo. Phong som dong ma som dong, nohok acheterek ri. Lason jasi alang reels bonaidun. Garen a-post ateng. Poma arjap thing. Lason a-video ta rat aphan aning parong pithek. Lason a-video ta vantheklo la. Nangning chepabiri. Monit akai along ning karong, ning ke-oi, lake doveklo. Lapen ning kachehang, ning kachedok along nangkahonthedun, lake dovekpo. Sita ingphong nangning kamatha ateng jongsi mathavet pulote nanghonthe un-elo. Labangso video ke akeheno kali bo, alamthe arju thek ma thekthe. Oi, alamthe arju thek ma thekthe. Alamthe kipudam kopipilo ladak ke. Nangning chepabiri. Monit akai along ke ning karong, ning ke-oi, lake doveklo. Sita ladak kopipine ne kipu, laso adim nang arju pamelo pulote nang laso a-video nang video along kejok ponji akam ave lake. Nang ene hedi pudunji, lason bang han mane kethandunji, kabujaidunji a-video si nang selamji pulote hala pinso masi arloso, arloso pimar apindeng sumpot kachingthangdun halahai atum aphan le punot. Halahai atum aphan ke kelangdun amatsi therak meme. Halahai atum aphan le pudunot. Non lahai, non son itum aphan ason son nangkipudun nang ale avelo. La halatum viral o pu hui kamatha pensi achiyokdun lutlut detji pu akam ave. Lake dei. Nang first kopilo nang contents kachobonai, halaso video nang kopilo nang aphrang nang contents kopilo, hason ateng, haso adim nang damthor non, hason a-video nang upload ver non. Non ke kopipine nang ta ka-upload thuyo. Mo ke osomar cheplangpo nang ta. Tip bom sita avi kejangje pu. Kopi aphan si pudam lala. Laso adim ta netum tomo si achepatar. Tomo achepatar along rat aphan kopine kipudam kechokche dokok ma, rat aphan kopine aning kapa-oi damlak ason do ma dak. Laso adim netum tomo chepatar, dak tomo chepatar along rat atum ta nang arjudunlo pulote kethekthe atum ke nangchinidunpo. Lata isi akeme laso video ta. Nang video kabonai abang ke bonai tap bonai phru barat bo. Son chokche. Nephan lo ti beng nang utikang ko bon. Lason alam ningjiri heko. Nang pen ko-an lo ne kachingki tangdet le. Kosonsi nang chikak unsi lang mati ko. Jo. Lahai video ta nang nangning hanghe chot e alam ave ti ko. Bang aning kehang hang atum ta do ho lahai video he. Lahai video lason son mane karju ning hang o, lason a-video kelang ning hang o pu atum ta do. Yo, non nang son kelang ning hanghe an a-video abang ke hinu pu yonglap ke chokchelo. Bang aning kehang atum ta doji ya. Lapuson pulo tangte alangliphan komatsi aning dok abang do hela, ning hang abang do hela. Call recording, voice recording, lahai kechingki thap, kechingki phru, chepatar thap, chepatar phru, amo abang ave alam saite. Lasi lapuson saite masi Semson Hanse aphan kelang abang do hela. Lason thakthaksi sot phuru sitame la Semson Hanse aphan make roasting detlo, mate roast detlo. Alangli sitame ke roast nangkok alamthe Semson Hanse abang keklem kedam mate i alangli channel along ke-upload an alam arjan sitame alangli kelang mesen pu ave tame la penang an abo choi atum penang aphar atum kelang abang aning hangdetlo athema alangli abangke lake isi osomar kejui a-type asonsi mandetlo, lake non aphrang la osomar a-generation along asonsi alangli abang follow pondetlo mate use pondetlo. Nane video recording, nane call recording, konane alam chepatar, konane tomo chepatar, konane dolo pirthe pirthe dolo alang abang ningje pon, lake avi avi alam sede lake lam kangdai ningje ponlo. Akarsikung alam alangli than pon thekthe. Kola Nang ta lahai video kasemar ke akarsik kali, akangdei lo. Akangdei si a-video si nang ta bonai bomlo. Lasi lason a-video abangke nang ta semar medet no. Lahai video abangke itum semar semarpo, semar me semar medetpo. Lane lake itum contents chiri rep lo lake. Nang contents kopilo hala che-upload ver no nang ta. Lahai netum a-contents lo, lahai nangtum nangkepudun nangji akam kalilo. Dei, nanglangdun non eta bare riko. Langdamlonang Samson Hanse aphan neli ako ithelam ningje thu ingtung. Alang abang content kesemar along sitame alangli abang lam kaningje abang ta confident mate experience avelang. Lasi lam kaningje pen sitame alangli abang monit atum penang an alang aphan tame ingthok abang dolo, ingthi abang dolo, lam ningje ta thekthelang, er thekthelang, neli tame thekthe he pu aphi tame lam kaningje aphan tame ilitum bor-i pon nangji, emethang aphan karjap pon thekji aphan ke ili methang si, emethang alongsi dolo, lake emethang si pakeng pon nangpo pusi neli matha pon. Lasi Samson Hanse sitame nangli tame lahai avi avi alam ingtonnon Samson Hanse, nangli sitame lahai alam arjan kevan pen ke nangliphan monit atum mate kelang arat atum aphan nangpangthok. Nang lam aningje kethe ke la edit ajur pen cholo tiko. Kechokche adim mate bengpetpo, menmen pa hot tak amonit pachini chetpo. Pabilek amphak, pabilek amphak iti he. Lason alam ningje the kechok abang ko. Kechokche adim an abang ke than lappo. La non ne ason he chok chok chokche che sita ingphong kaningjelo pulote laso apot bi ponpo. Kechokche adim an ke chepakeng pon thu bompo. Kechokche adim an ke hat chevar pon bompo, ke aphi chepu thu pameme, kechokche apot ta paklang pon et et. Lason nangji. Non nangtum abang ke la edit ajur pen chot chot mati. Monit pachini-it pechet pechat chokchelo pulote ingthanpetpo, monit pachini-it chet, pachini-it chet. Lason ya the. Son chokche kethek li son edit power. Pre re non, apangthi pre non, apa sosar pre nangnelo, nangli tame mesen alam arjan vannon, nangliphan nongmi pavanglonang. Lapen isi juni ri thu alam. Neke video ta kasemar ta ajir pading ungtung te non ta 10 minute an ke par-et lo yo. Lasi neli nangliphan ta lamvoi pusitame nangpi pamemedetlo, neli puan lamvoi nangkepi sitame neli nangchepaklardundedetlo. Neli kechokche ke neli channel along neli kachepost a video an ke neli nangliphan nangchethan pame pute nangli ke lason ajat ma puji. Sitame non neli video kasemar pusitame ajir kapading kangtungte, minute kapa-ong kangtungte ajoine si neli nangliphan pusitame lamvoi nangpidun pame pamemedetlo. Lasi neli non labangso video abang ke neli lapu-an si pajutkokpo pulo. Neli hala nangliphan nangarjulang, nangli labang lason a video si nangli ta upload verpo ma, mate aphrang a content ason si nangli chedamji. Aphrang a content ason pulote nangli lason non son nelitum along nangchejok on pethot pethat a video abang ke nangli ave. Aphrang a content pusonte nangli ta kopipi tongne nangli non views aphrang a content along neli nanglangdam, aphrang a video along neli nanglangdam pulote nangli views avepin. Sitame non abang ke lahai nangchejok ta nangchejok phru pen views kelong amat nangli ingtonthuthedetpo ma. Lason bang han ka-explain dun a video abang ke nangli ingtonthuthedetpo ma. Mate aphrang a content ason si ako non aphi ta chedamthuji. La nangliphan nangarju nangkoklo. Lasi non neli labangso video abang ke neli ajir padingdetlo, lapu-an arlo. Neli lamvoi kachepi pusitame puan neli chepidun pamemedetlo. Athe neli a minute pusitame neli pa-ong tungte video minute pusitame 10 minute pen abisi neli video de pading tungte piat. Lasi lamvoi pusitame chepidun pamemedetlo. Tangte nanglitum aphan ta chorolo, labangso video nanglitum nangkelangdun apot kecheng pen kejut an. Lasi mo next a video along puthot chetongthu pamenang, mo next a video along abang ke madu aphan pusitame chepaklardun pame pen neli lamvoi pidunpo. Lasi non abang ke lapu-an arlo dei ho.